O ko kore ke uwhanga i ngahi talawhatapu ko tōpe ko wha o atu pe miheni. Kai ata mua e whainga mari e koe ni o e pung o e hoatani. Ke o atu ai mo proklama anga maheni ko ia ko e Fatufonua fo o pe mo Piveni Piukala a pe me tonga eki ka takpeka ke lava o e he networka ke makupusi ai tau ata ke lava ke ma asilo atu ko te ma whainga pe i he reo pe me tonga eki ku i he lai nea Piveni. Ke whakahoko atu e tau polokalama pe me whatanga pe e ongolere atu ki apina e tau polokalama ko ia i he ahoni. Ko tau polokalama anga mahe nieni o kuma o atu i he wike kotoa pepe me heni ko e Fatufonua fo o. O ko kore pe ke u whakatapu atu ki a hou eki ka maha takilotu pe a moe ka inga tonga kotoa pe ko ongo atu ka tiki mo tole tau polokalama i he hoatani. Ka taki ka mo toki share atu pe e tau polokalama. Malo tau mau ai pongpongini e Piveni pe aku whatanga pe aku lere e mea kotoa pe pe mei tongana whewhe hake pongpongini pe aku whewhe hake a tonga tapuna. Koi, koi. Ko ko ia e Piveni ko tui ko e taha ia ai tala noa lahi ku whakahoko i he tainimi i toko tapuna ka ma e ka inga tonga kotoa pe o tu murini lava ke wakai fope ke tau mitia social ebe ngahi mitia ku lava tala noa i ai tuunga koe kua uki ai hopo ko ia e tuate pe mo ona polo aksita lavu lavu. Pea kau mai ngahi lutonga lea re foku mo tau whare area he tuunga koe tau patsiti mahalo no na ko osi atu e ngahi mea koe ia pea ko ofi ke osi e tau patsiti ka koutu mahalo koe isiu koe ni koe tuunga koe ni koe ai hopo mahalo koe mea ia ko tu to tonu ke ki tala noa mai ai he ko uilo pena ke I whare hopo
I he ngahi aho o whanonga tonu I ngai mea nei hoko ai. Ko I haeanga o wakai ki ai me he Fatufonua fo ou. Ki he tuunga koe ni o ku wau ki ai ai hopo. Neongo te ki tala ai tu uni. E toki tala he maina ka tuu ka ku o si tala mai e whamau. Halai whatou osi e tu ate pia mo akasita. Ko haeanga ho wakai ki ai me he Fatufonua fo ou. Koe. Piveni ka tak mo ki tatari mo Piveni. Piveni ka tak ki tatari mo kau te hanga o iyo. Kau ki hanga o whinga I ke tuhuk talamai ka inga koe ki e ongo mai ai ta whaako au. Ka ki ka tak kau te ki hanga nge o te ki kone ki nge ho ta whaaki. Ke wakai puka hame koe ki e ongo ai. Piveni? Yes, sir. Oi. O ko tui mahalo e tu koe ni e ngari ongo. Mongong e whaitu ko ia. Ka ku ka pau e tuk whailonga pia taha he kau whanongo. Pe kataki ka pau o ku ongo atu e rea Piveni. I he tu hetai ni mipa mo toki katako whailonga mai pe. E Piveni koe unga koe konga ki moana kai ke ongo ki he kāinga. Ka ku hange koe na ku kamata whatala noa atu ke te koe. Koe ke whai moa o tala noa. Wakai pe me Fatufonua fo o ke tuunga koe na ke mamata ki ai I whare hopo, I he hopo koe ni e tuate pe mo akuse talablabu. Iyo solo, malo pito malo Koe. mau whanga maari Koe, kau whuke hopo ko ni hopo nei tukeringa ke kakai Koe. Mo malo o mahino pe ngahi pelepele ngahi isiu pelepele nese a atakai. Koe tutone e whakamau solo, kau ia he mea o kupehe. Te tau lau, koe lawe anga pe koe ke koe ongo koe aku, ke hanga koe taunia e whakamau. Koe. Kau e nia he tutu oni o kufu maolunga ahono extended whaka rule of law me ai anga koe tutuni koe nau tanoa whoki he alo whanongo he hopo Koe. nai malawa he whakamau koe ni neongo ai koe ko haloia labu labu ko whatonga ngai nai lawa he whakamau ia koe ni o ange whainga maari e lahi whakahino hino lahi ka lau lau ke ne lava o mai aki e ne tifeni. Koe. Ko kuongo koe na aku koe he ku whaihopo mai he u whamau bolis whamau lahi, whamau tami. Koe. Ke he au pito experience me kau whamau ua mo whanongo. Koe mantu koe tama for Owen, pa koe British prosecutor, criminal prosecutor e whamau anga Britania, o tam Britania whuke. Koe. Pea kono malae hono tau kei,
e ta whaaki koe ni o talatalaki. Koi. Ihe mo investigation he criminal ngahi na tula te tau goni whai goni lau. Koi. Mea koe. Ai ako sio koe ki ai, na ne hanga o ange, na ko whatano ka mea na ne hanga o ange, na ne tukuange fu mai a ke loa ki a lau. Ke hanga pe lau tau pe lau. He sio koe ke particular e ne hanga koe o instructor lau ki he mea whakaloea ke ne lava o peta presented himself. He taime cross se meni ai he taime. Pana mui I mai ai hopo. Koe osko koe pena uslavi ka koe ki mua. Koe whanongo koe he closing submission ni. Whanongo mai nge ke foi mea koe ni solo. So ke foi closing submission koe alavu nai pehen. Koe taimi nai whakahoko ai ai ongo foi application koe. Ainu makatuunga whakailo. Taimi nai whakahoko ai. Na I kai kei tongania, na I fisia. Pena I mūria. Pena I kai kei, ai kone pehen, na I kai kei ia foi scene of crime. Kono whakarea taha solo. O kune admit eia na iai crime. Hei, so. Ka kune te kei eia ki hono mari. Ai go una whakatōkau ngā whakailo. Mandu koe whakailo alaulavu mono mari. Koe foi closing submission koe alaulavu nai peheni ele nau. Koe whakailo koe ni o oku, ke hia koe ni. Na I kai ke ihes. Aia ke au koe foi se tespo koe a kone admit ia ke whamau. Na iai crime. Kana kai ke iai. Kana kai ko ia. He kono inga he nai mamau ia. Ki au koe ne te kelere hono mari he lalo pasi. Without pe kune ilo pe koe kene ilo pe koe. Ka ki au koe mea koe nai toton he ksio koe he tifeni. That there was no crime. No crime. No case to answer. Ka koe ne foi closing submission pe koe ako os ilo. O si mahino e ipe lai ne alo e whamau. Ka koe tutu uni koe whamau solo. Koe Maria ni. Foi pese te au aval. Te talo e ku lau mai u hopo he. Se tau lake u hopo honi. Te ke lau aha foi tutu uni a o pese te au tupu. Lai taha ko lau koe nong futupu. Aia koe sio koe ki he level, ki standard, mo e fika, oi tutune whamau. Fu uma o longa au pita. He wa o ne pehe, ko anga ne pao, neo ngoi pehe e solo o kuai mo toi whamau tangi. Koe te lau koe mantu koe tangi. E ai hono makatuunga. Koe te lau koe tutuni. Fu whakai ke tutuni. Mapuni apu. Lava he tama koe ni o connect. Lava tama koe ni o connect e loi. Connect e loi pa ne conclude. Katoa umea koe ni une tifai e all logics. Moi sense. Common sense. Aia koe ne tuu e Piveni e tuu ko e hopo. Ku mahino foki ai tuunga koku iai ai hopo tai nimi. Pea mahange ko tuu ni koe ni ku ke tala noa ki ai hono connect e whakamau. Pea ko hono background foki ia hono mala i Britania koe prosecutor ia. Toko taha whakatotolo pea koe toko taha tātala ki ngahi hia. O hoko pea ko teo o kumatu aki tau kei ai. Oku tuku ke heange ai tafa aki koe i no hoko holo ai loi koe ni ke tala no ki ai i mea ulu aki oku wai ni iho kunau tui ko na whiha laki apito hono i kai ke hanga e lavu o ai hani loia ke ata ke hanga he loia ia ka lava ke tuu ata ko i ngahe koe
ke ua tene whai e ia ai le loa ia maana. Koe hanga ho wakai ki ai, ka koutu yo ku tawatai na pe ia, hange koe ko ke tala noa ke aina e ange pe whakamau e whainga maari e lahi kene a ko ia, kene whakahoko le reha no represent ia i whare hopo. Io, kono moni foki e koe whaingata ia lahi foki e ta. Koe, Nei iai ne kauloia ki mua ka nau refuse ke hoko atu. koe, Ke nau hoko atu no mantu ke pe whainga atamai, whainga awai a koe atamai o lavu ke he pe. koe, Koe paku tui taula po tala tau e hi fins. koe, Koe mau he koe ni toka alfu e nana mau he hopo. koe, He foi case koe ni ke wha mau o very sharp. E kusi oga ke level ko ai analyze o ko ai whaka mau. He wa uia so ko fi whakaria ni e taha foi ka ulau whapalanga pe koe tutone. koe, The conduct of these defendants would be disgraceful in anyone, but koe, for a member of cabinet and a man who used his political connection and position to facilitate these frauds goes beyond such criminally reprehensible, shameful. Koe whaunga ai ongo defendeni, ongo whailoa. koe, Very disgraceful in anyone. Ka koha me mipa o haka pineti moha tangata, une ngau aki ene political connection. Kene facilitate, whakawhai mo whai, foi kākā. O goes beyond, au behe whamau e way beyond ia he dishonesty. Toa tia ke tua pui gogo, tua malu gogo I wolo. koe, He o so me hoko atu ia he foi para toko. This is an example of the worst sort of dishonesty. I go worst sort of dishonesty. Kabau dishonesty o COVID. Ta mai ko COVID tahai, go worst. koe taha, Dishonesty. koe. Ai, He gune pehe ko kakai that should be working honestly ke nau wahenga. Pea use now position mo now connection mo now influence ke to steal from a fund for the education of children of the kingdom. koe, So and then in front of me in court twisted the evidence and lean on witnesses to try to extricate themselves. I go to sugar ke loloto ne whamatala. Kawen he ko whakatata o atai o parakuta o dishonesty. Ko hakakai ne don ke nau ngau e manau ngau wahenga. Kau nau ngau e nau position, connection, influence, ke kai haase a ke paanga nai. To tonu ke hako ia ke hako tupe whanua. Pe hau ki whare hopon o twist. O lohi aki e whakamooni. Pea whakawhalala he kau whakamooni. Ke whenga i whakahauki. Koe. Koe. Aia koe uksi o lewa ki ai o kuloloto ai isiu ke whamau. Aia koe tari koni so koe konga taha ko whatonga i ke nau koe tūne whamau. Nane kai ke toi tari he peila. Ke toi heka o la ramu monoa i a waka. Pe mawahe mei tonga tapuni. Whaao ka ato me passporti. Ai koe uksi o lewa kai na fu serious. Pako tau kapuat koe loya koe au sita William Edward. Koe strict bail condition koe au mei ave beke ka kai na ka mate. Very serious. Ane kalo be whamau ke toi diriwa ene tupo. Ai ke au
ko whakafufua, e tonde hala. E pitch mai whamau ia he maximum penalty. Ko e mea ko tokanga kia he tainta tau pe mahino ko tui o ke iloi pe, and I know it and everyone knows it. Ko ako sitaya is not the culprit, Ko ako sita o ko kia ko mea ko guilty by association, Ka ko criminal mai nia ko lavu ia. Taha mea nau whatonga he mahu mai ki tua he ose hopo. Koe kai kiu ila e motu aka ngau pe i lote whamau anga. O loto mai mau tānoa na hanga pe mai ka au. O ko toi maari e mea koe ni he ko. O excessive ai whamau ia. Ke u keisi koe lavu na tula te tau ngahi apiako i Amerika na ne toho ai grant. Na ne toho ai grant ka ne ke apiako. Ayo, impact negativity. Mantui te koe pēteni o mahino. Koe he koe lau koe whamau so ko te e whi lau e tae whamau. Koe pē whamau o kai koha koe. From all I have set out above, and from their behavior in court, and the shifting prevarication of their defenses, it follows that their conduct at the material time was dishonest and continues so to this day. This was not some accounting error, but a systematic fraud. Ko systematic ia ko engineer ia. Ka ulava ia tal o to o pete me ka pau o hange ko me ko ne fa ko mai loto pe me ka tamte fa manga. Na excess ke skala la. O slava o troa pete ne ke criminal mind. Ka koe e mea koe po mo ia koe lave no ai hon hoa pe lave no ai pa mo minister marolo fa ko ni ai sakeke i foi hop poco ini. Aia koe hae uhinga o ku mahino ka te au e lawea a hono hoa he ku nai kau he whailo. Koe hae uhinga o ku lawea ai mo ai sake eke i he tū koe ia. Io, nai kaua a sake eke he kau whakamo oni. Nai hanga he whakamau o mensino no i ngā hene tūtoni. Sio pehe he whamau ia. Koe pehe whamau. Dr. Eke had given evidence that non-government schools were allowed to set their own fee system, and that it was acceptable to write a cash receipt because of the value of the parted item tendered. Ego foi whamoniko koe a Isake. O ku ngofua e totongi e pata system. E totongi ka paika, e totongi foi manioke, e totongi puaka. O ku ngofua ia he ngahi. Pe o ku malava, e ko pehe ko he mea. O ku acceptable ke ne right e lavlavu. I cash receipt. Ka pau ka ki puaka na o atu. E ko foi whamatala na pehere vai whamau pehe. Nei kai ke he did not provide no proof as to the former claim, and he made the later. All his credibility was gone. Ega ne hinka ka Aisake. O ne hinka Aisake. He said, Dr. Eke provided no proof
as to the former claim. I'm going to claim go allow the system. I'm going to pay go acceptable. And when he made the later, I'm going to pay go acceptable, get the right cash receipt. The cash receipt for the EKG, because we get cash receipt. Koi. And tangi ulava pe ia ke receipt cash ko how pe ta ma buaka. Pa te value whakamahunga e buaka tohi Tohi cash tari receipt. tong. Koi. Ko nga foke he nega ke foke. Ko anga foke ko fa eke ko he aho ko ia. He ko nau ko na picture to ai ko ai tartalaki ai prosecutor. Koi. Kapau ko receipt ke hapuaka. Te ke ilo fe receipt ke hapaanga. Kapau o cash receipt lo wapi. Koi. Ayo ko taimi ko na ki ongo ye o he ai po matala ko ko. Ka pe fo ko he mea. All his credibility was gone. The time ko na ne pe ai. It then being so obvious, he was not desirous of telling the truth. So ke foi fatu tama ki ko ki. Ka ko foi konga pe na pike fa mau. Ko ni hanga ko finga i ke whakaton hia i. Ai whamatala lavu. Ko ni cash PCT o ngofua he ne apiako. Ke to tongi puaka, ke to tongi ki fala, ke to tongi ngatu. Ka koe nau pe he fokia he natula hana receipt ha mea. Te receipt pe kita ko ki puaka veliu. Ka koe mau foko receipt na supply ko ki he pot ngau e ako. Koi. Receipt paangai. Tohi ia ko cash receipt. Ai ko ke ni hanga of ko mea yang cash receipt. Au ne pe ia ko hau pe ko cash receipt ko ko value ia o tenta ai te ai pe ko puaka ne pe panga wanga o ko ngofu pe ke te toi panga wanga Koi. ai ko foi ele me ni de na bene ne highlight e fa mau ka ko au ben na fa no au ne fa mon dai na ku i fa me pango ia e foi ko ngango ia Koi. Ko sio foki o ku lave a isate te lave pe Agosita. ka ko criminal mai ne ko la Koi. ka ko sio ko ke hanga tu tu ne fa mau o ku ne fa o lo be la mo no mari ko keto Creator. ko Alu ke maximum. pe algo maximum o ku no fa fo ko fa ka a men ko tau tanga taka do pe wai pe tau o ngoi fa ia he mai siu pe ni o fa ka he osko ko e tala ko tutu ni ko ko a hosita ko face offender malbena laita hano tau te ko ilo osko gulau so fe pesi te wan osko gulau e tutu ni mo particular ne hanga o identify ai loi mo evasive mo fingo ke kava apu kai ke ne te lava fa fa ke a sinta pa mo kai ke na e fo ke tata no fo ki mo no pe to ka ne hanga e lavo fa pu ke fi ma fo ga tuang no wa ko na ki fa nau ka kai fo ke lava o fa ria ga lavo e ke Koi. ai fa ka ko ya positive pe lavo ka ko uhinga ko anga e ku whakafua na e tonu e whakafua he hopo he whanongo pe ia nau tonu whare hopo whate tau ke tutuni koe Koi. Aia koe tu foki a koe ni ana ia e Piveni e toki tala foki tu ni ko e tautea. O tala tu ni ia ko hala ia. Ka toki tala e tautea i he mahina ka tuu. Pe toki mahino ai ko hae tūkunga o ku hoko atu ki ai whatoloua e tuate pe makusita i he tu uni koe ni. Koe ta whaaki koe o ku
o ke pehe o whakawhiawhia ai tu uniko e ni ki he kakai e whanua. E kai ke nganga tape i hoko tu uniko e ni ke taofi ai whai hala i he pure anga pe me whanua. Ka kune te oange whalala ki he kakai ki he whakamau anga o ku sai pe sisteme whakamau anga. Koe. Koe hono moni ana ia koe elemeniti koe oi hoha solo na utangutu he hopo na utangutu he tala koe tutuni neongo e kusio ma opo pe a tutune fa ma o fa tau pe ke fa mo ni mantu koe fare hopo koe mea fa mo ni Koe. Kana aku ongo i pe au ia foi element of doubt. I he kuongo i ko prosecutor pe mo e whakamau o na malu pe he whareta. Koe. Koe. Na kuongo i foi, I felt it. Ai ko mea ko no mahu inga ia ko ke ai independent. Ke independent prosecutor. Ke oa pe kai ke ko hinga foi rau na malu ko appoint ko prosecutor appoint me he pena o lo ko appoint ko ai whakamau appoint me pena o lo te taula rewa tala te taula rewa pehe o na mai me he foi mawhaita Hene tu pe tonu pe na uslave pe au na ta uslave na pe tonu pe. Ko inga pe real pe Steve ka wia element ko ya. E remain pe a tau ia. He atamai e kakai fe kau aki mo struck hard for ma. Ai go na hinga te fa fo lao e ona. Ke ne fai fo separation ko ya. O ku te whaka mai pē tēnia o ku lava e kakai e ni ihi o lau atu ki o read ki whakamauanga. Aia ko pē tēni ko ia o ku lahi mo ua i whakamau lahi. Ka e lahi mo ona toria o ata mai me whakamautangi. O kai ke uhinga uia e ata lavu mo o sita me whakamautangi. Ka ko uhinga guai whainga pē tēni pe he ia. O ku ne kei hanga pē o tuku he loto kakai e whahinga puputu ko ia. Una ke pe pena tolo o ku tikai pe ke fu how a system ia pe fu ofi he site au pito tu ke to tonu pe ia ke fai hanga we ki ai ki nga hi lao fi ma ke fale rei o monia au pite lao ia ko hange ko fata no as long o ke tu pe he pe fa mawanga ko element te tautia integrity fa mawanga exist mau pe he ata mai kakai ko na fai foki ai ui ki he na fai fe hu ki he pare mia pe ko anga hi kauta ha ngongo pe ko fe unga nai ai tautea ko ni ke hala ia ke whakawhisia ia ko sita me hono lakanga pena e tari pare mia ko kupu a tolu o ku ne o mai ai na tok fa hu afta tolu o ku ne whakaata rewa ke whai hatangi a hoi whāua pe o rewa ke ose tangi ke whamawanga maalunga taha ia pea e toki whai hane tūtu uni. Ko haa ho o wakai ki ai me he Fatufonua. Ko ia, kau whoke ngahi isiu koe ni e solo he mea koe hinga i tala noa. He koe fwoi ke tate au ia o kai kia halau ia e whauta ia no makatu unga. Pe ko ha interest ke protect. Kana e whau e fwoi lau koe ni. Taingoa nai tutu une whakamau kia
ki ala sike o halaia. Koi. O halaia, ko foi ngehe si mahafu na ma'u I ono api. Koi. Pea, hangarewa he ne ahi ona e strip ene hingoa no pere. Koi. Ego ko siofo ki e solo he ko umea go ini ke kapau te tau sio le rei jai. I longa I go administer lao with self-interest. Ko stripi ko he ne afio hingoa no pere. O kune completely remove ya eia. Ai remove ya eia. Ai makatuunga o kei tangutua ya ala sike I whare area. Ko uhinga ne tangutu I whare area. Ihe uhinga koe whakafofonga no pere. Koi. Ma duka whaitutuni e whakamauia o halaia. Koe whaitutuni e na whioi makatunga peia he ne mawhai ona ke hingoa. Koi. Ai au kuia I pe whakalao pe hingoa. Pe he tui ka pau ko ai e koe o ngari koe. Iai, auia. Koe to ore he tuia a hingoa. Ko ne to mana hingoa ko ke to ia ha toton ko ni stutone whakalao. Pe ko to ton ana ke tangutu whare area. Ko nga he ko move no hingoa na. Tata pe tangia o wini ko ke to irrelevant ka to e ke to whakimagi whare area. Koi. Ke whakaukau ya. Kai ke ka ko ui whako tau whainga system pe ko ni mea. O oso ke ai hopo ia. Haure vai ko minista pe ko na ni hanga whare. Nei lotonga minista lao e aho ko ia na ni whare. Ai ko tanto ko ni ke to e. Ke remove tama no pere ko ia mi whare area. Ko in beu te hao loia mai o na mai o hopo e pure. O hopo e pure anga ko ni ke ne ki hono wahenga mo ni toto mu ko ki. Ka ki au ia nai kai te ia ni tonia ana. Ko foi ko mana tu ko me ia ni afio ko ha makatunga ki te ne to aki. Ka parte ke fa fofu ai me ko ni. O sa no fo he ni afio ia. Ai pilikatia ke tu ke fila kepa. O sai tu ni fa mau ia. O hala lai ni fila kepa alu ia he fo ha masilahi. Ka utege ke fa hanga o e ni afio. He ko hingoa fo ko hingoa e ko me e ni afio. Sai o malu e hingoa e he ko ni stone ake me ko go rau ko ni tu fa halo. O tu ni he ko ni stone ia. Ko hingoa tu hingoa no pere. Ko me ia ai tu I ke ni whakanof. Ka ko ni whakanof pe tu o ku alu ia tu whakaholo. Must be, I go for you, must be, shall be hereditary. Kai te ke mo tau kere, I go be ko kere ko fuaki he no pere. Ki hata tonga utala api. Ko kere ko ya, shall be hereditary. I go for tu whaholo ko tanoi. Ke alu tata noa ke ka ko huna fuke tata noa ke whakamatunga ke fui kupu ko nu whai kai toi. And I fought with time ko ia. I fo I time hopo ko alasike. Fought with time ko ia. Ai ko nau whakau ke malu I ai ke ispehe. Kana kai fo ke nau whakau nau toria ai ke makatunga ko whakamatala tu. Ko ne to opehe ne asio. Ko ne more ia e ne totonu ki whare area. Ke ko ne totonu ki whare area ko e ne hingoa no pere. Neongo na e sea. Kai to e sea he kai to me mi pa he ko remove ne asio ana ia ai hingoa mi ai. Ai ko me ke compensate ene pe ko ai ene loss o totong he tu hau ka kai hala ia hala au ki toi pa u ilo pe au ia ko anga ia nau e tau hi va be mo nau kai to ke na tu la ko mo tari pe tu le anga ia ke compensate le chevere mo me ne o na kai ke tari e fa mau kai na me pe he ko uhinga ki ai ko kai ke administer lao
ke best interest ai ke tatau. Ke tatau ke takotoa. Ai, ko ne ha mai ko ke foi case ko ni. Ke ai ko ke fa matara mai ko ni. O kai ke tu ia uia ko issue ke whakakiki whakarao. He ko issue whaka e whika i nia solo. Aia ko una he ko highest level ni o leadership he whanua. Mea ni ko karipai ni kakai u tau advocate to lead ke tau hanga. I mean ko wai mea tā ko hanga whatonga i solo. Ai mahu inga ko ke ua te nau toko maa. Ai ngeia peko integrity o whatongia. Ke iui pe kau minista ko kau minista o ene afio. I ene pehe o kuia i ele meniti ai he koe o ke foki ai hia criminolo. Ka mo te hia ko te taitokanga. Ko case ko ni ko whakarea ko ke mō ngaua ki ho mō tu unga whakapolitikare ke mō kai haasia ke silini na i don de benefit e kakai whanawa koe whanua. O to tonu ke maka tu unga ai, o to tonu ke hoko ia ko ha mea ke reconsider. Pe ui fe ia ai confident e kakai ke continue pe pare mea hono whakangawe. Ui ngai kua matara solo. I he fufoi. Ka pana ko ngāua i hatoi whainga whaitua, mahana ala whoki wapolo. But this is to do with ko totontu mo tuku hau ai kakai. Ai ako tui i he lau maari e koia ai purererei pia mo mea gonu o visone gonu o whamatala mai he paremia ai whatongia o office o paremia. E nau tokanga i kina i purererei atakitu me ngai me be. O whepaki re vai pata mai me tutoi o pe tuku pe e loto ke. Ki kai ha be na ka reo ke te wa. Oi ai. E tau ele da kono pa ke si ka no moni solo sio. Whichever way, moni te la ko te kiri ki na ya boy. Albe wa foi pul te ke. Ai go kiri ki ko hala tau de. O pe he foi ne go. Pe tene tu ko pe tene tu ki tu ko sta anga pe. Ke Piveni ko ntu fo ke tai nimi o ku hoko tonu mai ai hopo pe me tala tu uni pe me ngahi mea ko toha ko mea ko mai pare mia ke pe tuku i loto pe tuki tu o ku hoko tonu ia i he tau hanga to kakai ku o si hanga to ko lahi e dai nimi ki he whiri whare area i November. Aia ko tai mia o ku hanga he kakai o hiri whake taha ko toa ke mea fua pe mahino ai pe ko whewhe tu tau iai tau hanga to ko ke tau hoko at ko i he tau kahau, i he toinga at ko ke aloa ki tau kahau. Ko e harewa e ne tuu koni ai fo i hopo koni, tuku ke heange me he hala ia, pe amoha toi whahinga natula pe he o ku osanga i whakamau whakaiki ki he pēsi teo wang fulutupu ko ni ku tatala noa ki ai. Ko ha ene kaunga ai hopo ko ni ki he tuu ko ia ki he whiwharea rea i November. Io, kono moni o ku ne provide more clarity ke kakai. Ke kakai, koi. Solo me go ni mana ta ko skila be ki mo. Koi. Ai marie mo mahu inga marie ai timing Koi. He koe he nei kai ke amana ki hataha ki he hu a si ausko ki tua. Koi.
Pena kai ke amanaki hataha, ke tō wholofola ni asio, Koi. e na tula pehe. Ka koe no unfold mai u mea koe ia, au hangere wau tau, hangere wau o āu tau mata, ke hoko hoko i ngahi mea koe ni. Koi. Ai o kuhinga i o whakaukau, o kuia i pe whekau, koe o kuia i whekau. Ke te uwhiri koe ni, he oseangi u mea koe ni, unfold mai i o tau hao hao ma. Koe, e Piveni koe ne tuu whoke tai ni mi. Oku e ni iho kuna ui o pehe oku kai ke uhinga nia ke pehe ke whakawai wa inga ai kau kantidei te pātoa he nau kempeini ki Novema. E koe ngā he kei tuu pe kau no pere ia toko hiva, koe nau fo i tau taina pena toi toko nima, ko nau pure anga. Ka koe ni tuu whuko ni o kei lere ua pe koa timi e pe mo siaos, pe whakatou pōpō ua lo ua pe i he kakai. Pōpō i he kakai e wha i koe he nau whakataha, whonu mo aholo ia siaos he nau whakataha, o ku te ahe mo meniti e te lava whai hano whenga i ke, ua naka o ku tausio atu ka pana i kei mapelo maha fo i wha e taha alo pe ke fo i taha pe, ko hi ngā kai lere, he kone tō koe ni he tau tui ai paka koe peki, o ku tau tui tau rea mahalo he mahako stai aonga o pitoia he lau ani. Ka koe anga ho sio ki ai i he tuunga ko ia, ko taimi ke te whaha mea pe ku whiunga pe lere he tai ni mi ka lere i pehe ko mama mai tāno. Iyo, ono moni ena ko au ia, o ko wha lawe pea u mea koe di. Koi. Koe te tau ilo kātoa te toi mea hoko a pompo. Pongpongi. Eh? Koi. Tau koe tau wha ampo toa pe ke aha pure anga le dei ke whanua. Tau wha ampo kātoa pe mea koe ia. Koe uhi, ange koe urau, we are all in this together. Koe fuwaka taha pe, koe nengoto, koe Lawea kātoa. Lawea kātoa. Sai. Ka koe, o mea ngoni o koko, koe ke ispiona o control. Koi. Eh? Koi. Aia, ka neongo ene whakapopo uri mai hange ko whamadara ke mahino ta whakoe ka whakapopo uri mai ta ai hala whono ngā e ke whiri. Koi. Ka ko kei tui peo solo. Koi. E iai Ie pe pe foi whonga. manga ai e sort out te mea wani. He kulawa piki me how events unfold. Me ngai wheitu ke he pati. He kono mo ni hange fo koe taulau koe whamatara koe siausi. Nai, lo tonga toka lahi pe ai pātoa ia. Tai kei more pe pure angai. Koi. Eh? Pena o toka lahi se unga pe pātoa ia ke na wini. Ai vote of no confidence. Kai kei ti fit pe. Eh? Koi. Aia ka pau koe fo i tuku fuhu ta tau pe ke tau lue aki ke whiri gone wana wataha. Even ka pau e whiri o toi toko lahi pe pātoa ai. Ka koe fo i tuku fuhu ta tau pe e kei more pe pure anga. Koi. Eh? Whe mau ke ki furihi Aia e tuku fuhu e. Ki hau ia pe oku neongo ine au awhia. Koi. Ka koutu iau ke mea koe ni. Ka pau ke se mao e o la ke kehe. Do something different. Different. Koi. Koe repeat koe same thing over and over and over again. Ka te amanaki koe o la e kehe. Koe definisi ni e whasese. No lau e ai. E Piveni ko tui mahalo ku mahino o pito e tuu koe ne hopo ko ia. Pea mo e tuunga ku tau hanga atu ki ai. Pea ku he kai ke te tau te whoku mai pita toha polo kalama hei ka hau. O ka rewa ke tala ai tu uni koe ai tau tea. Ka o rewa ke tau wau ke tau tea. O tau si o rewa ai e te mamai e ngahi me ai he tau hoko atu ko ia. Pea to e au ke taimi.
e o lewa ki tausio ke tala tangi pe te mai ngai me ni ko taha ene mea ku o hake ko kore ke taki whaka ose aki mua na whai whako no eke e mea ko Pacific pea ku kore mahe ni i hen ke ki eke ange e tu unga ko ia ko whakawhiki ki pe nia i he tonga satellite i he mea ko tonga satellite he ku na eke whuke na tolo na tutu ne whamawanga ke te whakamo ui e tonga satellite mi he na tutu ne pure anga ia koe ni lolo tonga ni ke to oho na ure sisita kai tamate pe kono tamate me he company office pea ko tutu ne whamawanga ke te whakamo ui mai pea koe rewe whainga maari e Pacific ke na hopo i ai e tonga satellite pea mo e pure anga tonga o ku ko ni tu lewa ko o ku anga fe lewa tu ko ia i ta fa ko ni ko ko asi mai ni hia tala mai na kai ke na wilo na dol time na fo tu ai e tonga satellite o ka pare mi ai ko ni he na ka we ka tale kita ko tonga satellite pe mo ni Io. Te au ko isiu ko ia ta tau polo karamba tau ko si ki mo at pelo tonga pe ko pureanga ono fua mala ala isiu ko ia. ko Tako ilo ko lahi pe ai palo pare maia mo mau hala he isiu ko ia ko sisi pe ai mahino sisi ilo. ko Ka kono mo ni ko Pacific is what tonga needed. ko Na upa na e kau foke e isi woni hon o hake he tau kōsi. Ka nā aku pehe ai, ka pau o ku iai hawhai hala, ko pe tila, ave me koe ki wha mau Mawanga. anga. ko Ka koe whakakau ko koe kasifiki, koe solusinia, ke ne sort out e tau paloparema whaka-communicationi, ko connectivity. ko Kau sio kau ki whengange ke pe te ulawa he ki foi taimi ko ni ke hanga o whamalala lahi taha te wala lava. ko He kono mo ni koe ngau e koe whakakaukau koe Pasifiki. Koe whakakaukau koe ana mauhanga mo ko mau tolu me he tonga ke i polo. ko Na mauhanga o whakotuu mai whakakaukau ki he pure anga koe aina toki osia. Pure anga akiri. Tai. Ka koe lau mahari e mo tau moa e whai whakaukau koe ia. Kene hanga o remove for cost i he communication ka e lava ke ka lava ke o ange ha afota polo connectivity ke fonuani. ko Na utala no fok solo ki moa. Ko package ko o ta polo kalamai. O paanga e ua ke foi kika taha. Ai ko whakatau ko foi palani. Foi kika ni manoa ke unga ke mahina. Matu ko download te o mea me ngahi lai peri ke ngahi hopo me hapua. Ai ko whe mao ai foi palani ko ia. Kena whakatata atu aki. Ai foi ai malawa ko he foi ngau e foi restructure na fai e te polo. Ke laivi mai ngahi akapulu na fai baba u. ko Afot apolo ya. Ko au na ufoko tu ai foi kavenga folau ke osie tau mau tuhi for price me panga e wanoa ke kika ha panga taha ke kika taha. Ko au na foto. Kai kamata ia no ri align u connectivity ko alo terminate ki sene. ko Pena ia I cost ia o terminate fisi wai cost terminate. Pena moi funky piecemeal approach na ngau e kai ulave ke teknikare ko ia. Ko member mai no te whakaukau ko e kakai. He kai malawa ke tupu telefonua pe holo panga wanoa o panga ta. Kai oreva ko fai ngau e whaka teknikare ke whaka iria fi whakaukau ko ia. Ko taimi ko na mau mai ai ke na ia foi polo kalama ia na ia foi project ia na hanga he
TPM mai aho ko ia o ko tipe ko lie foi ke polo second ke polo ke hoko ko redundancy sai ko redundancy ke ai pe ko una ko foi line ko ia solo ko redundancy hangi ha back up kamate foi line ko pa boi mai foi line sai kai ngana na kuhua toa o po atenda o mai e foi paanga tolu miliona ke totongi ki he kautaha o kui ko Hawaii ko kautaha ko ia ka paute ke ku kolpe so kautaha ko lere na foi ke polo me nusila maseria lere ki Hawaii pana hanga ma he tonga ke polo he poate ki mo ate ke hukai o totongi foi tivais ke li he loto moana he waha o wawa mo Hawaii na feunga hono foi mahu inga moe ua po walu miliona US aina he ono miliona tonga ako foi panga ono miliona tonga sai ke whakakakato foi ai ko taingo ni mau tala noa ki he redundancy rak ai foi ono miliona li kai toki kumi foi paipa ko ke whakahoko mai ko ki wawau taingo na o mai ai na timanye ke o mai business case Whakama apo mai kosti ako ia. Feung mai mo ni manoa miliona tonga. Kai toki lava umai foi laine hoko ki heni. Pana mau tutuni mea me he poate ke CEO e aho ko ia ko i tamko e tuini lia va. Kene explore a cheaper option. He ko satellite technology ko matu o tua he ahon. Sai. Ki mua au pito i nia patok ai patok hoko koe. Explore explore tu o mai koe u fika koe me satellite. O whakatau hoa ki he mea na present at kei polo koe. Na mau tui tai toi vei ua na hanga he poate ki mua, mo CEO ki mua. O manipulate the numbers kai favorable for me agoni Hawaii. I he self-interest here, koe interest e whanua. Kena makatunga rewa e mau negotiate. Mau negotiate rewa pa mo kaswiki. Solo koe totongi current cost koe o totongi pen wifi koe a TCC ki he ngai satellite koe me muri, ai go nau. Koe nau current cost koe panga ono ngeau whanoa Amerika. He timing koe timing koe na mauni koe se. Ono ngeau whanoa Amerika ki he foi meka pai te taha. Ai pe koe pehe koe ono ngeau whanoa Amerika ki he foi unit te taha. Sai. Na mauhanga o expand e foi paipa koe mei fisi ki sene ake foi kika pongo fulu. Pa mau mo uirewa ai foi paipa koe mei tongani ki fisi ake foi kika e wanoa. Koe taimua na upi he poate ai nai foi kika pe taha. Pe i he huiga nai taha ai nai mamafa rewa ki ai nau totongi. Ka koe tui koe a aku he taimu koe ia. Ka pau te mauhanga o open up koe fu paipa. Ka tuanke maa. E hanga pehe volume o miti kosti. Pe koe ni ena e hoko. Pe koe ka pau te ke whatonga he taimini. So koe hanga he timani ia. Hanga he utilization ia. Tukui wha maho inga. Ikai ko kuhinga io o tukehange ia. Ka kuos alo timania o apau ia capacity whakalotofonua. Ai ko kuhinga i koe, ai kai ke talawa tala noa vitio. Kei lahi e foi capacity alu ki tua pure anga. Ka koe leo kolone koe kai. Wai, ai koe foi restructure koe ia e ulotonga
rotonga tuai infrastructure e TCC. Na ku huma ki ai na maungawe whakawewave ke whai foi expansion panau tu ni ai hikai te tau toi pay dividend ke pureanga e tau kai o mai sirinio o reinvest in infrastructure he koi fast pace kone ale teknologia e left behind motoria e ale TCC laia kamo market tiga ya moto solo ko si lahi kakai tai min ko stila ko na oswe tu na do ria TCC la ko uina ke puke aku mo ke malangai ko TCC ko TCC pe ko iu kolo neongo ne ko vika ko tau ki business ko se holta i ko kakai tonga kakai to tong hau 100% ko hinga ko o ko fa be pango ia pe hoko umean ka hoko i tai mahino pa pe tai mahino ki fale area wa pe ki patne tai mahino ko ya o wa pe ke kauloya awe kauloya tu silana ke tai mahino pe ke ko uninga sala no ko ke solo mauni ko sei tireva o al hiforeva na launch foi satellite ko ni tau ko ana mau klava strike foi price ko panga no fake foi ini ka mau prepaid foi tau tahani maka no hanga tolia in place sai to ka ke fana ma be ko ni solo ka fa malala pe ko no inga ku multi dimensional benefit ya ka ka bona ka fatonga he fa matala patset ko ni lahi sirinium now invest in the we got e-government e-government ko foi subject ya motu ka kala no folo ka ilo ia a we kai ka kai ko lahi hinga mo mahu inga e-government ka ko foko tua solo ka ko e-government ko ki ke success e-government ko connectivity Awate whakaukau koni. Ka bauko hunga ki e-government ni ke taimiri hono capture information. I he te pire kau whaitutuni, ke naulawa whaitutuni, well informed, or base the evidence, base the data. Where holistic, ke oua e iai hataha iria ki. Tai. Ka wate whakaukau koni. Hai anga e-government ka pau ko foi software system go ya fo tu pe fare ma vai olate ka ke connect mai fare ma ki ko niwa ka ke connect mai ai health center go i fare vai ka ke connect mai to health center go i ko tu ko ha fa e-government go ya ko foi ni solo la tai mai no be me ka de tio au ke fare area ke falu fua ko makatu unga tahe kasiki kene provide the connectivity he ko tau kei polo connect pe me suwa i nugalofa ki pangai ne ya pe very expensive e tau connect kei polo ko uhinga rewa satellite not only can it provide for redundancy aho e motu ai kei polo pe mate ai kei polo system o kia e mea ke ne haka hoko tau tolu ki tō pure anga. Without disturbance ke ngā critical service. Heki foi taimi ko ia. Uraki a ua. Ke lava o access e ngahi remote island. Hange ko niua. Hange ko ngahi. Ko wawa mo hapai o skated ia. Ko ki, o kai ngahi feitu ko una o kaka he ulu niu ke mau e nau signal. Ko kaka ki mounga ke mau e nau signal. Ko uhinga ia ai whakatautau ke match mai ai satellite mo kei polo ke maximize se connectivity ka taulawa o implement e whakaukau ko i kawameni he si fe unga tongan e tau turoa hako i mōtolo ai ke ako e mamani kai ke ngaka ai ka tene hanga o reduce cost e mea gwenda urau ki ai so. Ko ti man whakamamai lahi e me ITU
Ko contingency continuity plan ISP ko tope service provider ko tope ko pau ke presente hong full ai now back up ke now utilization ta fata ta kapau ko TCC ko now utilization e now traffic he how ki muri o feo mo foi meka pai te taha o tika taha foi meva ko pau ke ko requirement ni afaka international ya ke ia e pesete hon full ko redundancy ai ko foi meka pai te au te hoko ko pick up ka mate ai foi mainline o wai foi redundancy ke ne hanga o pick up a critical service ka ore ke fai na ue sai na tawako ka to ape solo he motu ko ne te polo he wano tafi ko ui ko establish ko ue ko ta na solo he fakau kau e fai connectivity ko ni ba mo ga os establish ai kau ai vaka ia ai kau ka ke polo ko na lava ko fixe ke polo o ko establish na patient na dori ha moa ko taimi ko na no fu pe planté to moto ke polo pasifiki ba to fola o mai be o se imagina ta pa to lava wi pa ko taimi na moto ai ta ke polo na kai te o wi ke u fu recover ta ke polo ko na ha ton mai pe wa ka mi ha moa ki hen fu a pe ta na nga o se wa fu a to lu fixe fu la ine go gi mori o se foi a tolu fixe foi lá ni go gi baba na motu lo ua foke o foi ke polo ia sol ka ke la mena e ko mo i go ki ai sol ko motu ko ke polo ko ni motu mai pe tau mata fare pe o ke lo atata ka mai yang ngai foi wa go atata mo pangai motu e ki motu ko ni mo pangai motu kai motu pe tau ke polo solo na whanongo e pacheti, ko e taha e whatongia ai tau malu I whanua. O ene a whio. Ko hono toka ngai e tau territorial waters. E tau. Solo, ka pauka ke nau lawa toka ngai mea o motu mai tuho na matawhare. Ko kuhinga solo te o kulahi e mea. He tae mahino. Ko une hanga o take tokanga kakai e mea ke kai more ai lau marie mo erito na pai nga ue kon te kasiti ko ui ke afota polo teknologia ha anga no mai teknologia ga ko ke lava kakai ko ke lava masiva existe ha no ko tu fo ke e to la Piveni ke fa o se ke te tala noa ko na tu e to la hia ko Pacific mo ke polo ko taha e solution lelei angai ko na ke tala noa ke e a ui ke funky automotu pa e a ko funky kaure ka pa me ha fu fare mahak update vave o me I government I nga ko se ai fo ke tau fo ke polo tau to ka e tau fo I faipa tau to ri fa to ko krista pe redundancy leva tau ke polo alo atu o to ko ni ki he mea ko fe hu fo ke o fe hu ia ni hang na ka wa fe hu na fai lawyer na santo point usilani pe ko ha uhinga na kai ke totongi ai foi paanga ke Pacific pau o kusai e foi service ko na fai ko ha palo pare na kai ke fai ke a wai foi ia rea pau pena ne fe hui foki e ia ko ha mena mo mai ai o fai hopo o kalani pe fo I pe totongi ka loea ko ai Pacific pe mo ha fo ngai foka more ai ku ne fai e fe ia ko ia ko ha mena alota fe ia rea pau o tu tau Io, se hui ko ia, toi lolo to pe muy en ko ta imagino. Ko ha ka uma ke ave hopo ki o kala ni ko pupurea, ko ha ka uma ke to to ki ko purea ko ni o ga shirini. Koi. Se hui ko ia. Ai na o se foi ale pau ia pe mo taimi ko malolo tangata eki pe fetong ko pure anga ia te kai ke fai foi totongi ai. Yo man toi hupe pure anga ia o went against a me bena fai ke pure anga ko no akris. Koi.
Ka koe ngāwe koe ana o whai pe ana o whai pe hono tāna ki mai umea ke whai totongi. Nai os na mau kore pe mau tolu me kei polo i he kaswiki ke nau preparation ka mau sort out. Kai he ko te tātai mea koe ni. Na o si ai tolu miliona ia ai kei polo. O au na uri ke timi ke preseni whakaukau mo konsepi ke kapneti. Ke nau o mai mua hono whakalawa. He koe benefiti koe ni. Kai ke ngata ne benefiti ke communication ni mo holo e totongi ki lalo. Kai benefiti e pure anga mo concept koe ni i kawangi. Kai ke e usio kene e solo. O nau he holo he ahon ka hoko COVID pe lockdown pakai o kaka ai whanau pe hapo. Kai. Ai no lava main lane ni mo main o excess ke mea koe ya. Ka fefe ngahi motu. Fefe ngahi motu. Fefe he ko niua o wika kia ha permanent satellite link kia a niua. Koe ki sio ka whamatala te mea koe. Ko niua koe ki fo i meka paiti pe tolu noa. Koe redundancy koe TCC. Mandu koe redundancy ko pau ke peia koe continuously whether you use it or not. Koe. Koe uhinga koe whakau koe ni mea koe ni te mama. E uneongo o koe redundancy taulau koe ni ka i malae communication. Kua pau ke totong pe koe i whi koe ia he ene mate. Paka pau e kai peke toi mote ke i polo ko pau peke totong. Sai. Hangarewa he ki o ave nau ki te satellite ko ki meka pai pe tolu noa. O ave ki niua. Ke lolotonga i nau taritari ko ke hamotu. O kulava niua excess mai. Ka koe excess koe mi niua uhange ko ha toi ko ha watari ko. Ni paka. Ko poi nia ko koe. O kulahi e rea noa ia i siu koe ni. Ka ukai te aha mahino ia. He koe tawa noa koe ni. Ka pau nei o sei ki foi tauhi he pureanga ai ako. Ka nau ki tesi ange. Ke nau ki tesi ange te ka pau COVID ka lockdown. Ka nau lere ange te no ja. Ai programa. Ange koe hape kaki mai hapalau toho hapulu e mea. Kai ke ka ko kuinga fuko tai mausia. Kai. O gelo ka pona fai mo nau totongi ka siki. Ko folo e tau tola taha. He ko kosko ko totongi ko o pesete hongo fulu no malu ana kosko ni. Ani ko ka siki. Ka ulava he ka siki ia provide foi. He waipe mantu ko teknologia o continuously improve. Lotonga ko foi meka pai ko foi penus na mawarea pau mo kasigi ko foi meka pai te ni mangiao. It is enough ni hanga provide ai foi the time you ga moto ai te polo ke o fuongo ke fonua ke mai critical service. Ka ko time ko kai te ngawe hoko mai lewa ai na motu niua. Ai o tu fakire vai mai foi satellite disco ya. Ka kone motu pe, ko foi kriko fa paton pe guri alo ke ka to mai u penu ko ya ke minimum pe fa connecting al fitu ko ya, ka ne prim up pe ya foi hoko ko gitu prea. Ka pau e hok ha mot ke polo hange ko mot ko ne to ko. Na o si well plane ka mono ka ko cost. Ka pa na o si to tonge silini. Os inflation me agoni. Lo to me ko ne covid. Ko ke tau pala pare mai ka toria wale ang lockdown. E kei whakalele pe a koe. Ai mahina mai e Piveni o ku na e loto pe pure anga ia koe ni he tai ni mi he loto ngani ke na ko ka het pe na toria mo palani ko e Hawaii ki. Ai uhinga koe ke na totongi ai whakamore. Na uki whanongo he whamatala atu i wata na ne pehe tu e maro tau ko osi e ni na ne whakahahe ne i polokalama na as. Ka pau loto pure anga ke na get out he whi ai hopo ko ni mo Pacific. Pea nau whetu take ang kia he ko ia gune i loi ai fo i alea pau mea ko ke whai ai get out mi ai. Ka koutu ko teki fo ke whaha o kia ai ko toki tala nia ke whakalao ke whakafo ke ai
tonga satellite o mo ui kautaha, ka lawa ke toki whaiha eke ia. Ka kukai ki tau iloi na li whakaukai pure anga ke na totong ka whai mo osi fui palpare maka ia. Ka kute aha o mea te ki toi tānaki mai e Piveni, ko inga kata taimi, ki i lolo e tale re he ahoni ka ke whama opo mai pe i he konga koni ta wha osi ai ko he satellite, he Pacific. Ke awea, ko pure anga ko ni he taimi ni ke tuku aki. He erito e nau whai tutuni na doria i he taimi mahino, mahalo be mo tau whihi. Koi. He kohono moni, ka pau koe nau whakau ke tuke kaswiki ka nau o ke tuke kaswiki o māmāga nau o ke ni manoa miliona. Koi. O kai ke make sense ia. Pla osean ko ia koe foi connect me be me Hawaii ki wawa. Koi. Ka te karate mea koe ni e solo. Saka hanga o te foi kireri ki koe. Ilo ka pau na os hoko kaswiki ki he ke station koe wawau. Hoko foi motu gon na motu koe. Whakatau mati te loa. Kai ke aonga taha koe ni tandenki koe. Ai koe foi ni manoa miliona koe. He koe ngana motu a wawau. Toi motu ka mo tonga i. Koi. Moi foi laine koe ki fiu. Nai mei whakatau tai aonga pe ia. Koi. Ko kuhinga ko whakasesere whakaukau ia koe ke tau ngau ia ke i polo ke ne pick up. Koi. Ake He tau. koe ke. Ke hokone, so ospe foi ui ke ua e hoko. Na tau me totonga taha miliona ke he ngau e koe ia. Ospe au hoko. Koe rewa te ngau e kia foi ke i polo koe ia. Koi. Hano au no tuko ni manoa miliona I loto tahi ile ngo au fe mau e kakai. Ai ngahi mea, rahi ange u mea fe mau. Viviri. Koi. Mahino opito ai Kono moni ana solo kau ka fa mau boba mea ko ni ko prenga ko ni ke play. Kau miss out e fonua me benefit e ngahi benefit e teknologia me whalalaka e communication. Miss out e fonua ko nga pea ko na ta mahino na mo tau se. Koi. Aku mahino opito e tala noa ku ke whakahoko e ahoni. Pea ko tui ko information ko ke tala noa ki ai. E malawa peka kai ke nau mauai ai ngai whakamatala mo oni whika aki mga hi mea koe nai hoko. Iho koe ngai na ke hoko whoko ko e sea pa me tare kita o e poate ko ia na nau whaha lere ko nea TCC mo mea. Ka koe e Piveni ka kou atu pia whenga maria ko ni ka pau te aha mea te ki te whiwha o se aki. Ko ngā kata toki hoko atu he wika hau e Fatufonua fo o he Mau wika hau. saia solo. Koi. Ko fa ma boba ko hangai tala fili tal mahino. Ke te ko ma ke pa malala. Koi. E ko fi to kon pe he fra mama u isiu pe ni ke nga ke ma he kakai ha fi maria na wata mai he ko tu ia solo ko me ko mama. Ko me pe te taulava tala no ga ka merino mum. Lava kakai fa tu tun mo ngau. Koi. Ku whawha whapita te ka toki sio pau ka hawhehu I te utoko atu peke te whasio ke. Iyo. Esa ia. Iyo. Malo apito Piveni. O whaatu pia malo I ngāwe lahi pe me tongana. Ka toki whilonga ki he wika hau. Okay. Iyo. Iyo. Ko e ngata iha mo polokalama ko ia pia mo e Fatufonua fo o. Ai na e whahoko atu pia mo Piveni Piukala pia me tonga eiki. E whatanga pe ka inga na e ongolere atu e tau polokalama ka te motol. Pia ko ilo I pia ku lahi hau mo ngahi wheheu I he tatau te whito ke mea ko ni I he Pacific. Pia ko e hange ko lau o te mo uhoha ki ai ka pau kai ke lawa ke na u whenga be ke o mai u whamatala a Piveni ko ngaha ko taimi pia mo e lahi whamatala na ni whenga ke o mai ko ngaka ki te lawa ke tuusi aki ngai whehui. Ka I hene pehe ku mō manatu I koe tau proklama ulere he wiki kotoa pe e ke malawa pe ke hike tau ngai whehui o toki whehui a te proklama hoko. Ai koe proklama wika au te tau te whoki mai pe mo e Fatufonua fo o ke hoko atu e tau proklama ko ia I he wiki kahau. Ka koe whamalo lahi atu ke te motolu ko tau proklama hoko I he ahoni ko e proklama ko ia I kare wakai I he universi, ai a ko e hoko ia ai whā I he taimi a Nusilani, pe ko e hoko ai hiwa I he taimi ko ia o e ngai whedu I Amerika, ma ko San Francisco, pe ko LA, ko e hoko ai hiwa I he laine ko ia, ko e taimi a kwalere da proklama ai ahoni, pe ko e hoko ko ia ai whā a Nusilani, ai o ahoni pe e o ata tau proklama ko ia.
ka o ku i he whainga maare ko ni o atu e ki whanongonongo ko ni ke ti motolo o ku mo fia mao ngā o ke fia mao rei pai ni ke toko ua ka pau o ku ke inu usilani pe o ku ke fia mao ke ngau e rei pa o ku ka ngau ko ni whahoko i North Shore i he whetu ko Albany ia ko ngau e rei pa ko ni e lawa ke ngau e ai i he taimi i hoa e whanoa i he wike pia o ku fia mau ke whitu utaki mai ka pau ke fia mau ngau e koe ni telefoni ko noa wataha ua noa nima noa ono noa whitu noa wataha ua noa nima noa ono noa whitu ko atu moe whanki i tu uaki koe ni ke whamalo i ake ngai kautaha kuna utoko ni mai ke whakahoko atu e tau prokalama ko ia ku whahoko atu Ko e whamalo e nia ki he South Pacific Loans. South Pacific Loans o ku kautaha ia kuna utoko ni mai i ono sponsor ko e tau ngahi polo kalama o ku atu e whamalo lahi ki a Stelek Tupo pia mo South Pacific Loans. Whia mau no i Nusilani o ku whia mau hapaanga ke toko ni ko family i he ngahi kawenga o kua hoko e malawa lerei pe ke whitu utaki mai ki he South Pacific Loans. Noa walunge au, walu hiva walu. Noa walunge au, walu hiva walu. Ko e South Pacific Loans ia, e lava ke whitu utaki mai ke nau tokoni atu ke te koe, i ha o whia mau no. Noa walunge au, walu, hiva walu. E kai ke ngata i he South Pacific Loans o ku whamalo hoke none kiti cover trading, i he kau ke whia mau ha o kavatonga i Nusilani. Te ke lawa whitu utaki mai ke noa ua taha, noa ua whawha, hiva taha ono walu. Noa ua taha, noa ua whawha, hiva taha ono walu. Te ke mau atu ai kawa ko ia o maa pia kona pia kawa o taulahi. Whitu utaki mai ki he kautaha ko ia. Ko e whamalo foki ki he Faustina Construction ki Salt Lake City, Utah. Faustina Construction ko kautahalanga eni na olawa tokoni ke te koe i hau whahinga ngāwe pe lai sima a driveway ko pei ko ngahi o deck hape ha whahinga ngāwe te ke whia mau Pero taki he walu noa taha, whaua nima ono no noa ke Sune aholokotonga. Walu noa taha, whaua nima ono no noa. Ko e Page Fashion, ka ko ke whia mau hao aloha te ke lava tu. Hui eni ko e katiken. Ka ko ke whia mau hao katiken, mau atu ai katiken ko ni, alo atu pepe amono teunga pe koe me amono sote. Ke tui mo hofa anga i whahinga katoanga i whahoko te ke lava mau atu ia pe mei heni i he pagefashion.co.nz. E te ke whetu utaki mai he whika telefoniko na noa ua taha, noa tolu ua, ono tolu, hua ua. Noa ua taha, noa tolu ua, ono tolu, hua ua. Mau ha whahinga klasi pe oi vala ke ho e whawhine, mau katoa atu ia, pia mei he Page Fashion te ke lava o mau atu a teunga ko libe me Page Fashion, noa ua taha, noa tolu ua, ono tolu, hua ua. Te ke mau atu ai whahinga wala pe, te nau lava o tokoni atu kia te koe. Mau me klase matso ata. Te ke lava pe o mau atu pe me matso ata koe ni, whahinga matso ata pe te ke whia mau, te ke lava mau koto atu ia pe me heni.